kub tas no. Ntawm yog leej twg na? Npaum nkaus cov tub kawm kawm tag nram nrauj los na. Tsev xwb los npawg Tooj. Ua, xav ntshe yog leej twg no koj xwb los? Kuv xwb mas, cas yuav poj niam tag tsis paub luag li no. Ua, koj es hnav zoo cuag li as. Thab tsis los los los, los pem no, los nkaus ntoo no mus hu poj niam tau tuaj los. Xwb mas mam hu kuv poj niam nqa tau tuaj los. Poj niam, poj niam, nqa tau tuaj no los. Sov luaj li. Yog, npawg Tooj, cas yuav poj niam laus luaj li lawm na ib ntus no na. Yog, cas nws, kuv ces yuav kiag poj niam ces lawv twb muab kuv tis npe los tias ua Vam Tooj no os. Nrog lawv hu ntawd. Yuav poj niam ces niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev ua liaj ua teb xwb ces laus. Kuv los mus kawm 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 ntawv ib ntus no los, nyuam qhuav kawm xeem tag nrho ces los no thiab xwb. Cas pem toj siab no tseem sov luaj thiab. Yog kawg thiab yog nyob puag pem toj siab no mas lub caij no ces yog caij ntuj sov ntxim tshav kub kawg thiab tej hnub no. Tib kiag thaum peb kawm tag mos xya na, es nej sib tw mus kawm puag nram Vias na. Kuv ces cia li los ua teb, cia li los yuav poj niam thiab yog. Koj mus kawm ntev tag no Vias koj kawm tau tsis mas. Tsis pom qab piav qhia koj thiab, kuv ces mus kawm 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 tau tsib lub xyoos no puag nram Vias ces tau pog niag ntawd no thiab tau ib pog niag diploma nyob tom hnab ntawd tod xwb. Kawm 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 ntawd laus tag no ces nyuam qhuav xeem tag nrho ces los tsev no xwb, los tsev no ces tuaj saib koj no xwb tiag. Koj yuav poj niam ne, cas muaj tsawg tus me tub me nyuam na? Poj niam los ces nkees nkees yug ntau tus ces yug ib tug a. Ib tug los zoo mas. Es koj na, txij kiag thaum ntawd los na koj nim mus kawm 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 tau muaj plaub tsib xyoos no hauv Vias ne, koj txawj dab tsi dab tsi na, koj sim tham mloog sob. Ua, npawg Tooj, hais txog kev kawm mas muaj ntau tsav ntau yam thiab mas yog, tab sis mas peb mus ces kuv mus kawm ib xais tais tuas xwb, mus kawm kov mais thiab kawm IT. Mus kawm muaj ntau tsav ntau yam thiab yog, kuv kawm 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 mus nrad ces, mus nrad ces kuj muaj cov xov tooj no coj los siv internet na. Ces yog hais txog kev paub mas seb koj xav noog dab tsi xwb las, kuj paub ntau tsav ntau yam thiab hos. Es koj ne, nyob pem no ua tau dab tsi thiab? Nyob pem no mas kuv kuj kawm tau me ntsis mas ua tau ho twb tsis kawm tau tseem ua tau thiab. Nyob pem no mas yus nyob nyob yus no yus yeeb ya tuaj no ya kiag, ho koj tias nqhis nqhis dej no los dej tuaj kiag ces koj tsis pes nqa li, koj tsis sawv ntawm yus lub tog mus ces tsis saib yus li as. Ua lam hais os, peb mus kawm siab mus ntawd puag nrad los peb hais luam yeeb twb tsis ya, nej los nyob no xwb nej hais tau luam yeeb ya mas ub dag dhau koj na. Tiag, hais kiag ces luam yeeb ya kiag tuaj xwb. Koj sim hais kom tau luam yeeb ya tuaj kuv saib zoj. Peb mus kawm siab mus no nrad cov xib hwb keej keej lawv twb ua tsis tau li ntawd na. Koj ntsia kuv mam ua koj saib os. Me ntxhais, nqa koj txiv cov luam yeeb thiab nqa lub ntais tuaj no. Nqa koj phaub cov luam yeeb rau koj phaub. Laij os. Ub, koj hais tias koj hais tau niam ya tau na, koj txiv lawv nqa los xwb twb tsis ya los ne. Koj mus dag koj na. No los mas luam yeeb ya na. Koj yog luam yeeb ya. Ces luam yeeb ya no. Ne, koj pom kuv tseem qab no lawm. Es saib koj ua puas tau xwb as koj na. Koj twb mus kawm tau tsib rau xyoo no koj ntse tshaj kuv na. Koj ua puas tau lawm koj phau ntawv ya, koj puas tau luam yeeb ya mas kuv rov qab ua tau luam yeeb ya rov qab. Ub, npawg Tooj, koj dag. Koj tias koj ua tau luam yeeb ya tuaj txog lawv nqa tuaj koj tsam no koj tias koj ua tau luam yeeb ya no mas koj dag. Ua sim ua seb. Ub, hais lus tsis txaus ntseeg. Koj niam, tuaj nqa yeeb mus cia. Ces tsis ya li mas. Ub, npawg Tooj koj mas dag. Dag na, koj tsis pom kuv twb ua ya plaws plaws los. Koj tias koj ua ya tab koj poj niam tuaj txais ntawm koj tes mas twb tsis ya ne. Ya ne. Ces koj ua txaus luaj kuv tsis nkag siab li mas. Koj puas tseem xav pom qhov twg ntxiv thiab mas? Npawg Tooj, thiab no wb txhob los hais cov lus me nyuam yaus lawm, yuav tsum hais qhov tseeb tiag. Yog koj ua tau tiag tiag na, kuv los puag nram ub los nqhis dej, koj ua kom tau ob khob dej ya tuaj wb haus seb. Saib puas haus xwb, haus ces ua xwb. Ua mas haus ho, yog koj ua tau ya plaws los ces haus li tiag. Yog, tos mam ua na. Ntawd na, mam ua tuaj na. Ua tuaj seb mas. Koj niam, nqa ob khob dej tuaj haus ho, nqhis dej kawg. Tos pliag ces tuaj txog ntua. Ub, npawg Tooj, koj ua li ko xwb nim txawj ya tuaj ntag. Ub, no ces dej tuaj txog ntua xwb. Ub, puas yog dej? Yog mas cas kuv kom koj kom ya kuv tuaj, kom koj kom koj poj niam nqa tuaj, npawg Tooj. No ces ya tuaj mog. Li no yog ya. Kuv xav tias ya ces ntshe koj hu ces ob lub khob yuav ya cuag dab tsi ya los, muaj neeg nqa no. Ces koj, kuv tsis nkag siab li mas yog. Hais li mas hais li thiab os. Mam qhia rau koj mas, qhia lub ntsiab kiag ntawm kuv tus kheej rau koj. Thaum ub na, kuv hais tias kom wb yuav poj niam ua ke na yog, koj mas hais tias kom peb kawm, kawm mas thiaj ntse mas yuav tom qab. Tab sis mas kuv yuav ntej, ces tam sim no na, kuv muaj me tub me nyuam, muaj poj muaj sev, yuav muaj mob muaj nkeeg, lawv tu tau yus. Ces koj nqhis dej no, koj nqhis luam yeeb koj tsuas tias koj niam me nyuam no nqa kiag tuaj ces npaum nkaus li ya xwb ho. Tam sim no na, kuv yuav tsab pes nqa ne, koj zaum no los tos nco ces hwb no ne. Npawg Tooj, koj tus ko yog, nim no koj los nrog kwv nrog tij nyob koj cav ntse ntag, thaum peb kawm ntawv ua ke ntawd koj, niam paub ua tej lub tswv yim txawv txawv no na. Koj tus ko, npaum no ho, ho koj na, mus kawm tau plaub tsib xyoos na, es koj niam tuaj dab tsi? Koj ces tsuas tau pem siv koj niam koj txiv cov nyiaj muab tej nyuj tej twm muag tag xa tuaj rau koj ib leeg kawm, nrhiav los nws tsis tau hauj lwm ua. Tsis muaj hauj lwm mus ua, los txog mas xeem no yuav poj niam ces los txog ces poob peb qab tag. Poj me nyuam los tsis cuag tes cuag taw, ces yus twb los los ua tsis tau ces me nyuam nyuam qhuav loj nyuam qhuav poob nqa dej yus haus, poob nqa dej dhau li. Yog mas Npawg Tooj, yog thaum ntawd kuv txhob txiav txim siab mus kawm, kuv lam nrog nej yuav poj niam ntshe nim no twb zoo thiab yog. Mus kawm nim no los laus tag xyov puas muaj hluas nkauj kam yuav thiab. Koj ces tau yuav poj nrauj thiab cov poj ntsuam ces hmoov kawg tam sim no na. Ub, Npawg Tooj, txhob hais ko mas, kuv rov qab los nrad los zaum no ces twb los vam koj tus ua npawg nyob pem no pom seb tus ntxhais tus zoo nkauj yuav coj tham os. Txawm laus los lub cev laus los lub siab tseem hluas thiab, tej zaum lawv cov ntxhais tseem nyiam thiab yawg. Yawg, kuv ntsia koj ces koj yeej tsis tau cov hluas nkauj li na. Koj ces tau cov poj nrauj 32 xyoos thiab cov poj chim poj ntsuam lawm xwb ntag. Tau cov ntawd ces tseem koj hmoov zoo kawg rau qhov koj laus na, ces tsis tau noj li os. Puas Tooj, koj hais ko ces los zaum no ces tu siab nrho ntag yog tsis muaj poj niam nrog luag yuav, ntshe pom poj nrauj poj ntsuam ntshe lam khaws li lawm cas yog koj hais ko. Dab mas dab liaj los nrhiav mas muaj muaj xwb mas, nej cov tub kawm siab ko lawm nyob tau xwb mas, tsis tau cov hluas hluas los cov 20 tawm xyoo nyob lawm. Ntshai. Hais ko ces cia siab koj tuav npawg ntag las. Muaj coob na. Ntawd mas, ntawd npawg Tooj, los nrad los deb deb sab sab thiab ces lam los tsham koj li no xwb, kuv yuav maj mus tsev. Li ntawd mas, ces mus ces ib ob hnub rov qab tuaj ua si tom kuv na. Ntawd mas, ua tsaug koj cov dej. Ntawd mas, ces pais tsev ho tuaj. Ua li os. Yus xav tias yog thaum ub nrog nws pais kawm muab kuv niam peb pab nyuj pem tshav muag tag nrho ces ntshe tam sim no ces ntshe yus hlub nws tau ua poj niam los tsis tau yuav thiab ces ntshe txom nyem. Xav yog lauj.